Dale. Pará, no te apuré. Bien.
Bien, Chino. Vení, Palo, vení, chocalo de frente. Fuerte, fuerte. Muévete, muévete. Dale, Tati, dale, Tati. Tati. Ah.
Emot. Amigo, tocátela. Salí de jugador. Salí de jugador. Al ángulo, mate. Mate. Me lo dedica esa. Ah, bien. Agua. Dale. Leo. Era más suave. Chino. Mất. Cuerpo. Saca vos, mate, saca. Vale, Leo. Bien, Nico. Bien, Nico, así, dale. Bien. Bravo, tranquilo. Ali. Nico.
dijiste, pa. Te lo dije. Ahí no va, ahí no va. Guau. Pasa, pasa, pasa. Bien. Pasa, Leo. Pasa, Leo. Lateral. Qué mala decisión. No te apuré. Para bajar la pelota no te apuré. No es todo de primera, Leo. Leo, no todo de primera, Leo. Otra vez. Ah, Nico. Lateral. Agarra, al lateral. Adelante, Camilo. Parado. Adelante. Bien. Vamos ahí, Mateo. Abrite, Leo. Dale, dale, dale. Anda. Cambia. Dale. Bien. Bien. Corner. Juego. Va, Wally.